Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir grafalvarlegt að ekki liggi fyrir samningur niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu 5 mánuðum eftir að lög heimiluðu stjórnvöldum að semja hana. Heilbrigðisráðherra segir unnið að samningi. Stjórnvöldum í Hvíta-Rússlandi var mótmælt víða Evrópu í dag. Móðir blaðamannsins sem var handtekinn í vikunni biður aukinn þrýstingur verði settur á forseta landsins að sleppa pólitískum föngum. Tilslakanir á sóttvarnareglum tóku gildi í Póllandi í gær, en smitum hefur fækkað hratt þar síðustu vikur. Fleiri Evrópuríki hafa boðað tilslakanir á næstu dögum. Aðsókn í sambandsráðgjöf hefur aukist mikið í faraldrinum. Ráðgjafi segir aukna nálægð við dauðan hvetja fólk til að bæta samskipti sín. Færri hafa gift sig og færri skilið frá því að faraldurinn hófst. Helsingjar liggja nú sem fastast á hreiðrum, en í þeim er ekki alltaf bara egg, í sumum leynast steinn. Fréttastofa leitar svara við ráðgátunum steina í helsingjarhreiðrum. Komið sæl. Heilbrigðisráðherra hefur ekki samið við sjúkratryggingar niðurgreiðslur á sálfræðiþjónustu fullorðinna, þótt 5 mánuðir séu liðnir frá því heimild til þess var veitt í lögum. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir það graf alvarlegt. Formaður Sálfræðingafélagsins sakar stjórnvöld hægagang. Sálfræðingar starfa nú á flestum heilsugæslustöðum. Viðtal við þá kostar á við tíma hjá lækni, en það eru oft langir biðlistar. Þeir sem komast ekki að geta leita til sálfræðings á einkastofu. Viðtal hjá slíkum kostar 15 til 20.000 og er ekkert niðurgreitt af ríkinu. Venjulegt fólk á Íslandi hefur ekki það mikið milli handana að geti veitt sér því að sálfræði með fyrir kannski 10 tímar jafnvel eða 20 tímar. Síðastliðið sumar voru lög greiðslu þáttöku Sjúkratrygginga Íslands í sálfræði meðferð fyrir fullorðna samþykkt á Alþingi. Heilbrigðisráðherra segir unnið að samningi en hann sé ekki í höfn. Það eru þetta í rauninni grafalvarlegt mál, sérstaklega í þeirri stöðu sem við erum núna. Það er heimsfaraldur sem við erum að ganga í gegnum. Já, þetta er að gerast allt og hægt og allt og seint. Það eru vonbrigði. Já, í rauninni, já, algjörlega. Hann vænti þess að lögin myndu jafna aðgengi að sálfræðiþjónustu, þannig að hún yrði jafngild annarri heilbrigðisþjónustu. Frumvarpið snerist það að það væri heimilt að semja við sálfræðinga, sjálfsagt starfandi eins og aðra heilbrigðisstéttir, en ekki það að öll sálfræðiþjónusta væri gjaldfrjáls, þannig að við erum bara að stíga skref inn í þann veruleika og algjörlega í samræmi við lögin. En hvað að jafna aðgengið? Já, við sjáum hvað setur. Við þurfum líka að horfa til þess að geðheilbrigðismálin snúast líka forvarnir og við þurfum líka bara að passa vel hvert upp á annað. Hún nefnir að fjáraukalögum hafi verið samþykkt að verja 600 milljónum til geðheilbrigðismála almennt vegna faraldursins. Fjármálaráðherra lýsti því yfir í samtali við Bylgjuna strax og frumvarpið var samþykkt að því fylgdi ekkert fjármagn og það myndi því litlu breyta á næstunni. Í þinginu var seinna rætt að 100 milljónir færu í verkefnið. Það er svona 2 herbergi íbúð á Hafnartorgi eða 1/15 af ferðakjöfinu og svona og þetta er það litlir peningar, litlir fjármunir í stöðunni. Tryggvi segir mikilvægt að semja sem fyrst. Nýlega hafi sjúkratryggingar auglýst eftir því að hefja viðræður við fyrirtæki sem vilji taka að sér að veita sálfræðiþjónustu. Allt samtalið er eftir. Auk þess þá er þetta mjög svona þröngt, skilgreint, hverjir gæti tekið það sér. Fólk kom saman í nokkrum Evrópuríkjum í dag til að mótmæla stjórnvöldum í Hvíta-Rússlandi. Sendiherra Rússlands hjá Sameinuðu þjóðunum segir öryggisráðið og vestræn ríki dreifa falsfréttum stöðum mála í landinu. Hvít-rússnesk stjórnvöld hafa verið harðlega gagnrýnd eftir að þeir neyddu farþega þótti Ryanair til að lenda í Minsk svo þeir gætu handtekið Raman Pratasevits, hvít-rússneskan blaðamann. Stjórnvöldum þar í landi var mótmælt víða Evrópu í dag. В освобождении Романа, в освобождении Софии и всех политзаключенных. Я прошу оказать воздействие на этого гражданина, который захватил власть. Stjórnarandstöðuleiðtoginn Svetlana Tikhanovskaja hvatti til mótmælanna, en í dag er ár síðan eiginmaður hennar, Sergei Tikhanovskaja, sem bauð sig fram til forseta Hvíta-Rússlands árið 2020, var handtekinn. Sýkjast 9 miljónar belarúsa.
Stjórnvöld í Washington hafa boðað frekari refsi aðgerði gegn Hvítrússum í samvinnu við Evrópusambandið. Yfirvöld í Kreml virðast hins vegar ætla að styrkja tengslin við nágrannaríkið og gagnrýna framgang vestrænna ríkja á Sameinuðu þjóðanna í málinu. What really is astounding is the reaction of our colleagues and their western colleagues and their desire to spread fake news on the grounds that are very questionable and doubtful without any I would say investigation and without any formal reasons to do so. This is very deplorable. Fjöldagreif 215 barna fannst á dögunum í gömlum heimavistaskóla fyrir börn af frumbyggjættum í Bresku Kólumbíu í Kanada. Þar átti að aðlaga börnin að kanadísku samfélagi og fær þeim bannað að nota eigin tungumál og rækja eigin menningu og siði. 500 nemendur voru í skólanum þegar mest lét á 7. áratugnum en honum var lokað árið 1978. Ekki liggur fyrir hvenar eða hvernig börnin létust. 150.000 börn af frumbyggjættum voru sendi heimavistaskóla frá árinu 1863 til ársins 1998. Justin Trudeau, forsetis ráðherra Kanada, sagði á Twitter í morgun að líkfundurinn væri sársaukafull áminning skammarlega fortíð landsins. Veigamikið skref hefur verið tekið í átt að bættum samgöngum á Vestfjörðum. Það sem vinna við þverun Þorskafjörðar í Gufudalssveit komin á skrið og byrjað að sprengja. Verkið kostar rúma 2 milljarða króna og tekur 3 ár. Vinnuflokkur Suðurverks kom vestur í Þorskafjörðum miðjan apríl til þess að hefjast handa við þverun fjörðarins. Fyrstu vikurnar fóru í að koma sér fyrir en nú verkið komið á skrið. Þetta bara lítið vel út. Heppið með veður og kalt síðan þurrkurinn hjálpar okkur mikið. Undir þetta fellur lagning 2,7 km vegar sem styttir Vestfjörðavegum tæpa 10 km. Byrjað á landfyllingu sunnan megin Þorskafjörðar og svo verður hafist handa við 260 metra langa brú. Verkið umfangsmikið, kostar ríflega 2 miljarda og á að klárast í júní 2024. Við nú komnir 9 núna, það fer fjölgandi, bæði tækjum og mönnum. Það fer bara eftir eitthvað, þegar vinnusvæði stækkar, þá getum við fara að nota hleyri tæki og stærri tæki og þá verður framvinda meiri. Eru mikla sprengingar? Það talsvæðs mikla sprengingar, já. Þessi náma hérna bak við okkur engungu efnisnáma fyrir fyllinga hérna fram fjörðin. Þannig að það einhver 150 rúmmetrar perskynningum. Þetta fyrsta af þremur fjarðaþverunum í gerð nýs Vestfjarðavegar, en vegurinn tengir sunnanverða Vestfirði við aðra landshluta. Þessarar samgöngubótar hefur verið beðið í árafjöld en núverandi vegur malarvegur í bágu ástandi. Deilt var nýja veglínu árabil, sér í lagi vegna umhverfisáhrifa hennar og kom til kærumála nokkrum sinnum í ferlinu. Langan tíma hefur tekið fyrir vegagerðina að semja við landeigendur og enn unnið að því að komast að niðurstöðu með eigendum að gröfi í Þorskafirði. Kórnuveru smitum hefur fækkað hratt í Póllandi síðustu vikur. Tilslaganir á sóttvarnareglum tóku þar gildi í gær, en heilbrigðisráðherra landsins segir bjartsýnn á að lífið færist í eðlilegt horf von bráðar. 943 ný kórnuveru tilfelli greindust í Póllandi í gær, en rúmlega 30.000 greindust þar daglega í byrjun síðasta mánaðar. Tilfellum hefur fækkað stöðugt síðan þá og tilslaganir á sóttvarnareglum tóku gildi í gær eftir miklar takmarkanir í tæpa 3 mánuði. Fleiri fá nú að koma saman á skipulögðum viðburðum, skólastarfi leik og grunnskólum hefst aftur á mánudaginn og veitingastaðir hafa verið opnaðir að nýju. Na pewno ulgi przyjemności, no, że, nie wiem, jest mi ogromnie miło, że znowu zaczynamy pracować. Ubolewam nad tym, że tak długo pochłonął, tak długo czasu zajął ten lockdown, aczkolwiek teraz bardzo czekałam na ten moment i cieszę się, że wróciliśmy. Tak, czekaliśmy, ja tu co tydzień dzwoniłem, nikt nie odbierał telefonu, ale w końcu ktoś odebrał i przyszliśmy dzisiaj. Þá tóku margir gleði sína að nýju þegar líkamsræktarstöðvar og sundlegar voru opnaðar aftur, en heilbrigðisráðherra landsi segist bjart sín á að lífið færist í eðlilegt horf von bráðar. To bardzo dobra decyzja. My na szczęście pływaliśmy przez cały czas jako sportowcy, ale ten chociażby mały bąbel dzisiaj po raz pierwszy może pływać. Myślę, że najważniejszym sposobem na walkę z pandemią jest po prostu sport. Bólusettum fjölgar og kórónuveru tilfellum fyrir almennt fækkandi í Evrópu. Því hafa stjórnvöld víða tilkynnt tilslaganir síðustu daga, þar af 3 í gær. Bovendien hebben we steeds gezegd, als het sneller kan, als het verantwoord is, dan zullen we niet aarzelen dat te doen. En dus denken wij dat dit verantwoord is. Fortschritte beim Impfen
Strenge und klare Regeln sind die Grundlage dafür, dass wir jetzt diese Öffnungen machen können. Aber ich muss eins schon sagen, Corona ist noch nicht vorbei. We are finally taking definite steps towards enjoying normal times with friends and loved ones again. We are almost back to a point where we can just enjoy the ordinary, extraordinary moments in our lives. Viðvarandi fjárskortur hefur orðið til þess að viðhaldi og umhirðu í kirkjugörðum Reykjavíkur verulega ábótavant. Helmingi færri starfsmenn sinna umhirðu á sumrin nú en fyrir nokkrum árum. Kirkjugarðarnir hafa frá hruni bent á viðvarandi tekjuskort, en frá árinu 2008 hafa tekjustofnar til þeirra minkað 50% að sögn forstjóra kirkjugarða Reykjavíkur. Fjárþörf kirkjugarðana sýnilegust á sumrin. Auk fastra starfsmanna sáu 160 sumarstarfsmenn viðhald og umhirðu, en þeir eru í dag helmingi færri og kirkjugarðarnir bera þess merki. Hekk sem eru til hér að görðunum, strjágróður, beð og annað, þetta verður útundan og við erum í brýnustu umhirðu, í kringu leiðin meira og það sést einmitt, umgjörðin henni hefur hrakað. Þorsteinn segir að fjöldi kvartana vegna lélegrar umhirðu hafi borist á fyrstu árunum eftir hrun. Þær berist enn, en svo virðist þið margir séu einfallega orðnir vanir ástandinu. Illum án og venjast, svo gott þykir, en það þykir þetta svo sem engum gott því að þær berast ennþá kvartanir hitt og þetta sem að má betur fara. Þá hafa þær breytingar orðið á starfsemi kirkjugarðana að ekki lengur jarðsett eftir hátí á föstudögum. Ástæðan stytting vinnuvikunar og starfsfólk hættir á hádegi. Þóstir segir breytingarnar sára litlar. Bálfarir, sem nú telja á bilinu 55-60% af öllum útförum, hafi verið færðar á föstudaga. En hægt að jarðsetja ef útfarir eru haldnar fyrir hádegi. Þetta sé í takt við það sem gengur og gerist í nágrannalöndunum, þar sem stytting vinnuvikunar komin lengra. En það allir mjög ánægðir með þetta, enda þetta þróun sem verður ekki stöðvuð. Ástartákn eða hitajafnari, það eru ýmsar kenningar það hvers vegna Helsingi hefur stein í hreiðri sínu, en ráðgátan þó enn óleyst. Fuglafræðingur telur að tímabundin og hormónatengd klikkun geti verið skýringin. Eyjan Skúmi fór að koma í ljós þegar Breiðamerkur jökull hopaði vegna hlýnunar loftslags. Síðsti hluti Skúmeyjar kom í ljós fyrir 40 árum og eyjan var öll orðin jökullaus fyrir 20 árum. Þar lifa nokkrar fuglategundir og gæsin Helsingi langfjölmunnust þar yfir varptíman í maí og júní. Og eins og þið sjáu hérna, þá eru 1, 2, 3 og við erum bara að finna hreiður með 13 eggjum. Þannig að þetta eru raunir 4,2 egg að meðaltali hreiðri. En í sumum hreiðrum eru grunnsamlega mörg egg. Það kannski bara eitthvað svona undantekning, það sem eitthvað svona fugl tekur skrýtnar ákvarðinu og ákvarður að fara bara að safna, getur mögulega stólið eggjum frá öðrum. Sumstaðar er slóð þjófsins áberandi. Hér virðist vera ósköp venjulegt helsingjahreiður með 7 eggjum. Hér einn auka hlutur. Volgur steinn. Það spurning hvort að helsingin áttast á því að þetta steinn en ekki egg. En hvers vegna liggja sumir fuglar á steinum? Við vitum það ekki alveg. Svona einkenningin svo að þau taki steina og setji hreiðrin til að reyna að halda þeim eitthvað heitari lengur. Önnur kenning að sú að steinn geti jafnað hitastig í hreiðri. En ég veit nú ekki hvort að ég trúi því, ég held að það steinninn mun ekki endilega þjóna þeim tilgangi. En hérna þegar fuglar eru í varpi eða sérst á varptímanum, þá eru þau svolítið, þá er mikið að hormónum í gangi og þeir verða svolítið svona klikaðir. Og halda jafnvel að steinar séu eggin þeirra og það hafa verið tjaldar sem hafa verið að liggja á golfkúlum og svona þannig að og við stundum verið að veiða hérna fugla á hérna til að merkja þá í svona vísindaskyni og þá eru þessar veiddir á hreiðri og þá hérna sett svona gildra og maður tekur eggin þeirra og setur gervegg og þeir átta sig alls ekkert á munum og koma bara og leggjast á þannig að mig grunar frekar að steinarnir séu bara eitthvað þeim hafi þótt þetta fallegu steinn og bara eitthvað reynda að klekja hann út. En eins þá hefur við líka verið að spá í hvort þau sé nota sem eitthvað svona skraut, kannski svona í tilhugalífinu að gefa hvert öðru steina eða svona eins og mörgæsir gera, en við reynlega vitum það ekki.
Nálægðin við dauðan knýr fólk til að bæta ástarsambandið. Þetta er nýtt mat sambandsráðgjafa sem hefur aldrei haft meira að gera en í heimsfaraldrinum. Skilnaðum fækkaði fyrra en færri gengur líka í hnappelduna. Samkomubann, atvinnuleysi, heimavinna og tilheyrandi álag á fjölskyldur hefur ekki leitt til fleiri skilnaða, allavega ekki enn. Tölur þjóðskrár sína fyrstu tvo mánuði þessa árs slitu 172 einstaklingar hjúskap. Skilnaðir í janúar og febrúar hafa ekki verið færri síðan árið 2015. Í fyrra voru skilnaðir nokkuð færri en meðaltal undanfarna ára. Það virðist algengara að fólk vilji vinna í sínum samböndum og aðsókn í sambandsráðgjöf hefur náð hæstu hæðum. Fólk kannski búið að finna það, að vera innilokaður með makanum sínum í lengri tíma og þá verður einhvern veginn svona staðfesting, ég vil vera með þér, en ég vil samt gera þetta einhvern annan hátt. Almennt telur Áslaug faraldurinn hafa gert fólk vissara í sinni sök, annað hvort séu pör ákveðin í því að vera saman eða ekki. Einhverju fengu kappin fyrir, ég held að þeir hafi frekar hitt síslumann en mig. En hvað skýrir aukna aðsókn í ráðgjöf? Sumir hafa meira á milli handana, en Áslaug horfir líka til veiru vár. Faraldurinn hafi verið áminningum dauðleika okkar. Ef að fólk upplifir einhverja nálægð við dauðan, að þá vill að breyta, gera betur, af því að þegar við hugsum dauðan, þá viljum við mótefnið sem að vera lifandi. Og þar einmitt tengingar við fólk, kynlíf, það eru hlutir sem láta okkur almennt líða eins og við séum á lífi. Það dró verulega úr hjónavíkslum í faraldrinum. Miðsumarskúfurinn var miklu lægri en árið 2019, jólakúfurinn sömuleiðis og í apríl voru skilnaðir fleiri en brúðkaup. Það var einfaldlega ekki veislu fært og félagslíf landsmanna miklu leiti bundi við að sjá framan í Ölmu, Þórólf og Víði daglega. Nú þegar farið að losna sóttvarnatakmarkanir, byrjar bókunum að rigna inn hjá prestum og athafnastjórum. Núna einhvern veginn allt að fara aftur í gang. Og við fáum fullt af símtölum. Oft vilji fólk drífa í að gifta sig með litlum fyrirvara og athafnirnar minni í sniðu. Hvernig næsta helgi? Getum við það? Og sem verður í rauninni ekkert síður skemmtilegt, rosa persónulegt og fallegt. Skýrnir litast líka af faraldrinum. Núna, jafnvel labbaði til manns og geta sagt nafni sitt sjálf. Bara, hvað heitir þú? Óli. Þú veist þannig að Þetta búið að vera ótrúlega skemmtilegt upp á sig síðkastið, eftir pínu þungan vetur. Uppbygging gengur vel á óbyggðaseturinn í Fljótsdal, þar sem baðhús eyðilagðist í eldi í vor. Þar börnum nú búið að taka þátt í náttúruskóla og kynnast lífinu í óbyggðum til forna. Baðhús óbyggðasetursins kann að líta út eins og ómerkilegur hundakofi, en í því var fullkomin heilsulind, vandlega hönnuð og smíðuð til að minna á gamlan tíma í Fljótsdal. Brunin kom á versta tíma, einmitt þegar ferðamönnum fór að fjölga og því þurfti að hafa snör handtök við endurbyggingu. Þetta gengur vonum framar, þannig að búin að sækja reka við og alls konar efni og húsi risið og komið jafnutana og verða að mála. Þannig að við reknum með þetta verði, lögin verði tilbúin eftir viku og svo bakkísið svona meðan júní vonandi. Já, fyrst maður var að gera þetta aftur þá svona stækkaði maður aðeins þess að gera nú eitthvað jákvætt út úr þessu og en gengur enn lengra bara í sérviskunni með þessum gömlu hlutum og endurinnu dóti og en maður verður sennilega dútlaði það alveg fram eftir sumri svona smáatriðunum. Brunin hefur ekki truflað starfsemi óbyggðasetursins, sýningin er opin og þegar okkur bar að voru krakkar úr fellum þangað komnir til að læra að njóta náttúrunar og bjarga sér í óbyggðum. Erum að kenna þeim á söguna og náttúruna og Við erum núna að fara hérna inn að kláf og með trúshesta með dótin okkar og eldi við. Við lærðum hvernig hestar voru líka notaðir svona í staðan fyrir traktora því að voru ekki til traktorar í gamla daga og Íslandi. Það var svona aðal vinnutækið, hestanir. Þetta er eitthvað sem að flest Norðurlöndin og Bretland og Kanada er miklu virkar í að hafa þetta að hluta að námi hjá börnum að vera í læra á náttúruna og við erum að reyna Koma því að legg hérna. Úrslit músíktilrauna fara nú fram í Hörpu, en þær fóru fyrst fram í kjallara Tónabæjar árið 1982. Þáttakendur eru aldrei 13 til 25 ára og hafa margir landsþekktir tónlistamenn stigið sín fyrstu skref í músíktilraunum. Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður okkar, er í Hörpu. Kristín, er ekki rífandi stemming í salnum? Jú, hér rífandi stemming og það er svona eftirvænting.
Það eru yfir 40 hljómsveitir sem að keppa í músíktilraunum og í dag eru þetta 12 hljómsveitir, margar mjög flott klæddar hérna og mjög glæsilegt allt saman. Og já, Ása, það var einhver músíktilraunir í fyrra eða hvað? Nei, því miður, það er fjallu niður, það var einhver faraldur hann í gangi en við náðum þessi ár. Og í kvöld og úrslutakvöldun er þetta 12 hljómsveitir? 12 hljómsveitir í kvöld, reynda 13 sem stíga hérna sviða því blóðmör, vinningshljómsveitin frá 2019, hún hóf kvöldið og hérna síðustu helgi voru hvorki meira nefn minna en 45 hljómsveitir sem stígu hér á svið, alls konar gúmilaði. Og hér nú tvö úr hljómsveit sem búin að stíga sviði kvöld. Já. Hvað, skiptir þetta máli að vera hérna á músíktilraunum? Já, ég myndi segja það, sko. Sérstaklega núna einhvern bara svona, eftir COVID, þú veist, náttúrulega við skráum okkur í keppnina svona, fyrir 2020, sko. Þannig rauninni við heldum bara okkur skráning og erum að taka þá loksist núna eftir rauninni ársloka bið, sko. Þannig bara mikilvægt. Og hvað verið að syngja? Er þetta allt grímunótkun og samkomubann og COVID-kvíði? Eiginlega flest lögin svona, þetta var eiginlega allt komið áður en að allt COVID byrjaði þannig að við erum ekkert að syngja grímur, allavega ekki alvöru grímur kannski. Ég held líka þegar kemur að því að semja ný lög, þá kannski sleppið því, ég held að vilja allir bara gleyma þessu. Já, já, ég er. Nennir enginn að syngja og hlusta á grímur og samkomum bara? Allan ekki við. Við getum ekki að tala svo fyrir hönd allra hérna en við lætum að vera sko. Þetta verður alveg til klukkan 10 kvöld og þá væntanlega kemur í ljós hver hreppir hnossið og vinnur músíktilraunir. Takk fyrir þetta, Kristín Sigurðardóttir í Hörpu. Og þá að veðri í kvöld og nótt verður hvöss suðaustanátt víða á vestanverðu landinu og gul viðvörun í gildi á Breiðafirði til morguns. Á morgun áframhaldandi úrkoma víðast hvar á landinu en þurrt og bjart norðaustan til. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum en það Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Spennan rafmögnuð í úrslitakeppnunum í handbolta og körfubolta. Jón Arnór Stefánsson spilaði sinn síðasta leik á ferlinum í gærkvöldi. Já, hugsa bara jákvæða hlutina og hversu bara þakklátur ég fyrir það að hafa átt þennan feril sko. Kringlukast, kata og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og erum kveðum ykkur þá rétt að renna yfir það sem helst í þessum fréttatíma. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir graf alvarlegt að ekki liggi fyrir samningur niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu 5 mánuðum eftir að lög heimiluðu stjórnvöldum að semja hana. Heilbrigðisráðherra segir unnið að samningi. Stjórnvöldum í Hvíta-Rússlandi var mótmælt víða Evrópu í dag. Móðir blaðamannsins sem var handtekinn í vikunni biður að aukinn þrýstingur verði settur á forseta landsins að sleppa pólitískum föngum. Tilslakanir á sóttvarnareglum tóku gildi í Póllandi í gær en smitum hefur fækkað hratt þar síðustu vikur. Fleiri Evrópuríki hafa boðað tilslakanir á næstu dögum. Aðsókn í sambandsráðgjöf hefur aukist mikið í faraldrinum. Ráðgjafi segir aukna nálægð við dauðan, hvetja fólk til að bæta samskipti sín. Færri hafa gift sig og færri skilið frá því að faraldurinn hófst. Helsingjar liggja nú sem fastast á hreiðrum, en í þeim ekki alltaf bara egg, en í sumum þeim leynast steinar. Fréttastofa leitaði svara við ráðgátunum steina í Helsingjarhreiðrum. Og þá það sem fréttatíma loki og það komið íþróttum og veðri. Því næst hefst bein útsending frá úrslitum í skólahreisti. Næstu fréttir verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar rú.is. Hafið það gott og verið sæl.